Ah, no be Blaze be this. Bro, what's up now, bro? Ah, are you not Blaze the comedian? Na no be me, jare. Which one be Blaze? Wait now, you are the Blaze now. Oga, no be me be Blaze the comedian. Hey, Jesus, no be me be Blaze the comedian. You dey whine. Oh, actually, I wanted to support your career, but you said you are not Blaze. Okay, na me be Blaze. So forget say I put this thing. Normally, I dey dey without this vest. No, see, na me be Blaze. No worry yourself. Na me. Look me now. You are Blaze. I check internet now. You go see am now. Eh. Okay, all right, no. Ah, Blaze. Yes. Omo, it's happy to meet you, man. So nice to meet you. I'm so glad. Okay, you know what? Just give me your, forward your account details. Give me your account number. Yes. Wow. 06. Okay, 06. Okay. Bros, my eye dey pain me. You take. I no dey see well. Eh, okay, okay. Omo, for this Abuja, una type scarce o. Na you be the first person wey dey show me. Jesus! Where this guy dey now? He shock you. Bros, na my iPhone 6 wey I just buy. You never see anything. You never see anything. Bro, I just start. Na my iPhone. Did I call you to come? Which street I dey? Jesus, Jesus, Jesus. Ah, Ahmed Maga, this street. I must find the owner of this street. He must be in my phone.